Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora. Ekipa Tatoli nian prepara ona ba ita-boot sira dokumentasaun espesiál kona-ba vizita servisu Prezidente José Ramos Horta nian mai tuir eventu anuál Fórum Ekonómiku Mundiál ne'ebé halo iha Davos, Suísa. Atu hatene kle'an liután, mai ita akompaña hamutuk. Iha Suísa, sidade naran Davos, tinan-tinan iha eventu boot ida mundiál naran World Economic Forum, Fórum Ekonómiku Mundiál. Maibé ne'e la'ós hanesan Nasoins Unidas, la'ós intergovernamentál. World Economic Forum ne'e inisiativa privadu ida, akadémiku hosi, mai hosi profesór universitáriu ida, ekonomista, Profesór Doutór Klaus Schwab. Nia maka funda grupu ne'e. Maibé grupu ne'e importante tebetebes, di'ak, tanba nia halibur líder governamentál hosi mundu tomak, sé mak hakarak mai, sé mak bele mai, mai. I mós ema emprezárius, investidór, bankeirus mundiál oioin. I sosiedade sivíl mós mai. Ne'e mak hanesan diferensa boot ho Nasoins Unidas. Ida, ne'e la'ós intergovernamentál, la'ós instituisaun multilaterál ida, ne'e fórum ida privadu, i maske manán prestíjiu boot, i líder boot balun, hanesan Rúsia ka Ukránia, ke la ko'alia ba malu karik, dala ruma bele hasoru malu iha ne'e. Ne'e hanesan esplikasaun ida de'it ba telespetadór sira, para komprende didi'ak natureza, karáter World Economic Forum ne'e. Vantajen boot maka la'ós de'it enkontru formál ruma, maibé iha workshop barak, i dinámika tebes, balun tuir regras be iha inglés hatete Chatham House Rules. Ne'e signifika grupu ida na'in 10, 15, 20, ka dala ruma 50. Ko'alia, bele ko'alia à vontade, maibé la iha jornalista, la iha ema ida ke hakerek iha laran, i labele ema ruma be partisipa ne'e, depois bele ko'alia sai iha li'ur. Ne'e Chatham House Rule. I prosesu ida-ne'e maka tinan-tinan Timor-Leste partisipa, ha'u la'ós primeira vez mak mai. Uluk kedas 2003 ka nune'e ha'u mai ona nu'udar Ministru Estranjeirus. Momentu ne'ebá Timor-Leste la iha osan. Sira konvida ha'u, hatete ha'u agradese, maibé imi selu ha'u-nia viajen, selu otél. Entaun, ha'u hanoin primeira vez ke sira selu ema ida para mai. Mas normalmente lae, nein doit metan ida sira selu. I tanba ne'e mós ita haree rai barak la mai, tanba meius la iha. Ita haree didi'ak sé mak partisipa iha ne'e, i partisipa ho be vizibilidade, rai ki'ik sira kuaze la iha ida. Hosi Pasífiku, hosi Áfrika, mezmu Amérika Latina. Timor mak rai ida be ki'ikoan liu, maibé partisipa beibeik, tinan kotuk maun boot Xanana mak mai, 2023 ha'u mai. Uluk nu'udar eis-prezidente mós ha'u mai dala rua, i nu'udar eis-prezidente ha'u mai, ema seluk maka selu ha'u-nia viajen, selu ha'u-nia estadia iha ne'e. I entaun Timor-Leste nia naran koñesidu ona iha meius sira-ne'e. Enkontrus oioin, balun formál, balun hanesan hasoru iha konferénsia ne'e, ko'alia barak loos. Hanesan líder balun, hanesan husi Singapura, ministrus balun mai, Indonézia, Ministru Negósius Estranjeirus, Filipinas, Prezidente Parlamentu, Ministru Negósius Estranjeirus Portugal, Prezidente hosi Áfrika do Sul mai, maibé la soru nia, i líder sira seluk. I sira bolu Nobel Laureate Dinner, tantu jantar prémiu Nobel sira-nian, maibé ami na'in-tolu. Ha'u Prémiu Nobel da Paz, Prémiu Nobel ida Ekonomia, Prémiu Nobel ida ba, parese ke Neuroscience. Ami na'in-tolu mak ko'alia, i ha'u mós ko'alia ne'ebá kona-ba esperiénsia Timor nian, ha'u-nia esperiénsia pesoál, tinan sira-ne'e nia laran, nu'udar Prémiu Nobel da Paz halo saida iha mundu, iha rai-laran, iha mundu. Maibé ha'u sempre temi maun boot Xanana nia naran, kuandu kalan, kuandu ha'u esplika ba sira prosesu Timor nian rekonsiliasaun, ke la iha ódiu, la iha persegisaun kuandu independénsia mai, ha'u hatete, ne'e mai hosi ami-nia líder prinsipál, Xanana Gusmão, tanba nia iha momentu ne'ebá ne'e autoridade aas liu ema hotu-hotu, tanba gerrilleiru, veteranu, dadus polítiku, i ho nia karizma pesoál, nia hatete ba povu, ba mundu. La iha persegisaun, la iha justisa be konvensionál, em que julgamentu ba sira ne'ebé lakon. I ne'e ba situasaun interna, timoroan sira simu malu. Taka kanek iha fuan, iha klamar, iha isin. I rekonsiliasaun Indonézia. I tanba rai balun, sira halo prosesu balun nune'e, depois tau ba referendum, hanesan Kolómbia. Tau ba referendum, votasaun kontra tiha be akordu de pás governu Kolómbia halo. I Timor sira husu ba ha'u, diferensa saida, ha'u hatete. Iha Timor-Leste, Xanana Gusmão, ho nia autoridade polítika, autoridade morál, i ke ha'u mós apoia, partidu sira hotu-hotu apoia, ami-nia Forsas Armadas, gerrilla mós apoia, ami halo prosesu de rekonsiliasaun i hotu-hotu simu, lalika liu hosi referendum ruma. Entaun, sira hotu-hotu kontente, rona ida-ne'e. Ha'u ko'alia barak mós kona-ba situasaun iha Ukránia, Médiu Oriente, tanba sá maka problema sira-ne'e akontese i solusaun saida, buat sira-ne'e. Partisipa ho ema balun, ho Prezidente Kongresu Filipinas, ho ema espesialista seluk i Ministru Negósius Estranjeirus joven, foun Indonézia nian, kona-ba kestaun seguransa iha Ázia, iha Sudeste Aziátiku, ne'e sira halo live streaming. I, portantu, atividade programa ne'e, agora dadeer ohin, iha ne'e remata ho enkontru ida ho señór Tony Blair, eis-primeiru-ministru, i nia institutu apoia maka'as iha prezidénsia, para hadi'a prezidénsia, tempu badak sira sei mós apoia iha MNEK, Ministériu Negósius Estranjeirus. Tony Blair Institute ne'e sira servisu iha mais de 30 países, inkluindo Indonézia. Tinan haat ka lima ona sira servisu iha ne'ebá diretamente ho gabinete prezidente Indonézia nian, para hadi'a sistema governasaun, sistema funsionamentu Indonézia nian. Maibé sira mós halo iha Áfrika, hanesan iha Ruanda, sira baze ida boot iha Singapura, Malázia, rai sira-ne'e. I meiudia, han meiudia, ha'u bá almosu ho ne'ebé organizadu jornál boot amerikanu naran Washington Post. Baibain, normál, tinan-tinan, ema 200 mak konvidadu. Sira konvida ha'u ona uluk, iha 2023, kuandu ha'u mai, dala ida tan konvida, i ha'u partisipa, i la hatene asuntu saida mak sei ko'alia iha enkontru ne'e, de serteza, ema ne'ebé hosi Estadus Unidus da Amérika, Europa, sira sei buka ko'alia liu ba kona-ba Ukránia, maibé ha'u sei buka ko'alia kona-ba Timor-Leste, Indonézia, ASEAN, i ko'alia kona-ba situasaun iha Gaza, para labele obsekadu hotu-hotu ko'alia de'it kona-ba Ukránia, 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 i haluha tiha vítima sira iha Gaza, iha Palestina, ou iha rai seluk iha mundu. Ne'e programa ida-ne'e remata ohin, i ohin kalan, dia 23 de janeiro, tama aviaun, fila mai Timor-Leste. Ita-nia adezaun ba ASEAN hanesan faktu ida ke metin ona, seidauk ofisiál, maibé informasaun ne'ebé mai husi Ministériu Negósius Estranjeirus, mai husi Maun-Boot Primeiru-Ministru Xanana, ne'ebé hatete ba ha'u, i mai mós husi Sekretáriu-Jerál ASEAN, i membrus do governu sira seluk, hanesan, por ezemplu, Primeiru-Ministru Anwar Ibrahim, ke ne'ebé mós hasoru iha ne'e, ne'e kolega, amigu, dezde kleur ona, i Malázia maka prezide ne'e agora ASEAN. I parese ke fulan maiu desizaun halo para Timor-Leste tama. I tanba tuir roadmap ne'e, roteiru, mapa ne'ebé kalendáriu ASEAN rasik mak halo ba ita para kumpre kalendáriu ne'e, Timor-Leste preenxe tiha ona mais 80%. I sira hotu-hotu konkorda ke la presiza halo 100% kedas, ne'e bele halo kontinua, tanba ne'e ita-nia interese kontinua ezekuta roadmap ne'e, tanba ne'e signifika haforsa liután ita-nia instituisoens, ita-nia partisipasaun rejionál, asesu ba merkadu, kria klima ne'ebé di'ak liután ba investidór. Tantu tinan ida-ne'e, 2025, tinan ida boot tebetebes ba ita, ita-nia adezaun ba ASEAN. 2024, faktu ne'ebé boot liu ba ita, pelumenus iha parte espirituál, relijiozu, diplomátiku, Amu Papa nia vizita. Tau Timor iha mundu tomak. 2025, boot tebetebes mak ita-nia adezaun ba ASEAN, i la'ós ne'e de'it, ha'u espera, nu'udar prezidente, ke ita-nia governu, hamutuk ho Austrália, bele finaliza akordu kona-ba dezenvolvimentu Greater Sunrise. Se ita halo duni akordu Greater Sunrise, hamutuk ho ita-nia adezaun ba ASEAN, ne'e hanesan notísias boot di'ak tebetebes. I ha'u iha esperansa ba ida-ne'e. Iha ne'e, liuliu agora enkontru sira-ne'e, ne'e hetan ho investidór balu. Investidór ne'e ema sira ne'ebé kaer mekanizmus finanseirus iha mundu, bilhões de dólares. I sira be kaer bilhões de dólares ne'e, sira buka fatin para atu investe. Tanba sé mak iha osan, liuliu sira be iha fundu investimentu ne'e. Fundu investimentu ne'e buat ida eziste iha merkadu mundiál. Ida iha fundu investimentu iha Londres, ida iha Nova York. Tinan-tinan, fundu ne'e fó sai ba investidór sira osan ne'ebé bele bilhões tan. I para investe iha merkadu foun ruma ke sira hakarak. Entaun sira hotu-hotu haree tanba balun iha osan boot, i sira lakohi rai osan ne'e iha United Arab Emirates, Abu Dhabi, sira-nia fundu soberanu ne'e 1 trillion dollars. 1 trilhão. Ó kuandu iha kaer 1 trilhão, ó tenke buka investe, ó tenke buka gasta buat ne'e. I maibé Timor tenke iha kondisaun. Ha'u ko'alia tinan ida resin ona ho matenek boot sira iha ita-nia governu kona-ba aprova lalais lei foun kona-ba protesaun investimentu. Aprova lalais lei foun kona-ba double taxation. I di'ak liután se ita bele kria tribunál espesiál ida arbitration para rezolve kestaun de disputa kontratuál. Tanba ba investidór sira, ida mak sira hakarak haree mak ida-ne'e. Ita-nia mekanizmu legál, ita-nia justisa, ita-nia tribunál. Konfiansa ka lae. I rezolve kestaun ho integridade, independénsia, imparsialidade, tuir regras internasionais ka lae. I aselera lalais ka lae. Fulan ida, fulan rua rezolve. Ou demora, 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 demora. Ne'e mak problema boot Timor nian. Investidór ha'u kontakta lubuk ida. Hosi Koreia, hosi Xina, Europa ne'ebá. I sira husu hotu-hotu. Investment Protection Law, double taxation i justisa, tribunál arbitrajen. I balun, klaru, ko'alia tan kona-ba rai. Buat sira-ne'e maka trava investimentu. Ida-ne'e maka pakote espesiál ne'ebé prepara husi ekipa Tatoli ninian, relasiona ho vizita servisu Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, mai tuir eventu anuál ne'ebé hala'o iha Davos, Suisa. Eventu ne'e maka Fórum Ekonómiku Mundiál. Espera ita-boot sira bele hatene liután kona-ba vizita ne'ebé Sua Exelénsia halo relasiona ho kobertura ne'ebé ekipa Tatoli prepara ona ba ita-boot sira. Ha'u, Jogerzo António Guterres, lori ekipa ne'ebé servisu, la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus.